Vawleicung khuaza ramkip um dawtmi nu le pa u le nau hna CCN channel min in nan kut kan i tlaih hna. Bawi Khrih min in nan dam cio hna lai ti zumhnak kan ngei. Atu zong CCN channel nih thawngpang kan rak thanh ṭhan cang lai. Bawipa nih a kan ser, singtangmi kan nun hi kan nunnak a ṭhen lo, in zungzal zohkhenh si. Ni lawng kan nunphung ngeihchiah in cawk khawh si lo. Bawipa pekmi nunphung sunsak u. Chinram ah zalong tein khualtlawn khawh a si cang. Chinram chungah zalong tein ramdang um khualtlawng pawl umkal khawh a si cang tiah thawng kan theih. Chinram chung Palawa Matupi bel Naypyidaw ah nawlhaltak a hau hmasa i a dang khua paohpaoh ahcun duhning in lenkai khawh a si tiah ramchung vuanci nih a chim. Tulio cozah nih ngeihmi thanhca pawl le milut chuak zohtu zung le ramchung vuanci nih zalong in khualtlawngmi umkal khawh a si cang tiah a chim chap. Kawlram chungah Chinram, Karen le Kaya ram pawl hi a hlan ralkap cozah nih fakpi in ramdang in khualtlawnnak umkal kho loin an rak khamh hna tiah Chin World Church in thawng kan theih. North Korea nih Russia palai zung rianṭuantu pawl chuah a fial hna. North Korea ram ah ummi Russia palai zung rianṭuantu pawl cu kan ram in nan chuah ah a ṭha lai tiah theihternak an tuah hna. US le South Korea raltuk cawnṭinak an ngeih hnu in North Korea nih nuclear in kan kah lai tiah tlerhnak a chim lengmang ruangah biatak tein an i ralnak a chuak chin. US le South Korea hi raltuk an cawn lio ah an hmanmi missile kuanpi kamhnak tilawng cu umhmun a khuarnak Japan ram Osaka ah kir duh ti loin an tangta ve i North Korea hi a thin a phang chinchin tiah thawng kan theih. US nih kuanpi kamhnak tilawng lawng si loin a herh taktak hmunhma lawng ah a hmanmi B-2 raltuknak vanlawng le F-22 pumlang lo raltuknak vanlawng pawl cu South Korea ah an chiah hna i US, South Korea le North Korea kar ah an i huatnak a chuah chinchin hi a si. US ramleng vuanci John Kerry nih Asia kan hawi a simi Japan le Korea cu ralkut in kamh ding hi ṭuanvo kan ngei i North Korea nih a tinhmi hi tuah ko seh, zeidang thim awk kan ngei lo, a fiang tuk ko tiah a chimmi CNN chirhchan in thawng kan theih. Kutput form hmangmi caah Facebook nih software thar a ser. Android operating system a hmangmi caah Facebook nih Home timi software thar an sermi mipi sinah theihternak an tuah. Tulio vawleicung minung billion pakhat leng nih hmanmi Facebook cu hnubik a chuakmi kutput form le tablet computer hmangmi pawl nih an tlaihchan bikmi an tlaihchan bik i minute 15 ah voikhat tal Facebook a zoh lomi an um lo tiah hlathlaibu pawl nih an ṭial. Facebook hmutu le ngeitu Mark Zuckerberg nih Home software thar a chuak dingmi hi atu lio form chungah ummi pawl thilri hmanmi nak in mipi nih an tlaihchan deuh hrimhrim lai tiah a chim. Mah Home software form chungah an khumh, a khumhmi paoh nih an form an on sin in an hawile zeidah an tuah, hmanthlak maw an tar, ca maw an ṭial timi pawl ai tlar tein ca an aa ṭialmi an hmuh khawh colh lai. Cun thil dangdang an form chung an tuah pah zong in an hawile he an i chat pah kho lai tiah Mark Zuckerberg nih a chim chap. Mah software thar cu Samsung, HTC le Android OS a hmangmi pawl nih April ni 12 in an form le tablet chungah khumh khawh a si lai. Mah Home software thar a chuakmi kongkau ah Google le Apple company pawl zong an lau pah tiah Techland cherhchan in thawng kan theih. Lailam zuamnak an ngei lai. May thla ni hnih in ni thum 2023 Lawngtlai District caah Lailam zuamnak CYLA Hall ah Lai Student Association Aizawl hruainak in an tuah lai tiah thawng kan theih. Lailam zuamnak hin Laimi a duhmi paoh sianginn min, hawile he YLA, Lai Student Association branch min le in tar khawh a si. Kan Lailam zuamnak aa telmi vialte cu RS thongkhat pek dih an si lai i kan Lailam zuamnak hi phun hnih in ṭhen a si. Sallam kai le hrawkhatlak in zuam a si lai. Pakhatnak nih RS 10,000, pahnihnak nih RS 7,000, pathumnak nih RS 5,000, pakhatnak tang i pathumnak tiang hi certificate pek an si fawn lai. Mizoram chung Laimi nih kan lam te hi kan thiam khawhnak caah mah Lai lam zuamnak hi kan tuahmi a si tiah Lai Student Association Aizawl President Mapuia Hau Heng nih CCN Channel Mizoram thawngla sinah a chim. Kawlram ah thongla rian ṭih a nung tuk rih. Kawlram chung ṭhal caan chuah le meikang a tam ngai i ramchung thawngthanhca pawl nih thonglak an duh tikah harnak a phunphun an tong tiah thawng kan theih. Nai Along meizung a kangh lio ah 11 media thawngla pahnih cu thonglak ding i an kal i zung rianṭuan pawl nih biachia kha le holh dawh lo ngai in an rak mawhchiat hna. Aho nawl in dah thawng hi nan lak? Aho nih dah luhnak nawl an pek hna? Nan theih ding ah cozah zung paohpaoh thonglaknak nawl nan nei lo tiah an rak ti hna i meikangnak hmun in zokzok chuah ding an rak fial hna tiah thawng kan theih. 11 Media thawngla Kochi Nan nih thawng kan lakmi pawl zokzok in mipi ca rel sinah kan kuat lai tiah Samsung tablet in 11 Media zungpi pehtlaihnak ka tuah lio ah zung rianṭuan pawl nih ka tablet kha chut u law den dih u an ti. Minung pahnih nih an ka tlaih i ka tablet cu an ka chuh. Ka cawl chih len nain a rawk sual lai ti ka phan tikah ka thlah i hmanthlak vialte kha hlonhpiak dih u an ti. Pawngkam um palek pawl nih a donghnak lei ah an ka tlangtlak tiah a chim. Kawlram pumpi thawngthanh zung ah duhlonak le hmailangh ding timhtuahnak kan nei tiah 11 editor Ku Win Phyu nih a chim cherhchan in thawng kan theih. Kachin ralzaam sing thongthum Khrihfa ringawn nih bawmhnak an pek hna. Kawlram ralkap he kumkhat leng i tuknak ruangah KIO KIA nih ukmi hmunhma Kachin ralzaam pawl cu Yankung Sanchawng Khrihfabu le ringawn hlasak thiam pawl bawmhnak in sing thongthum April ni kua ah an hlut hna tiah thawng kan theih. Kachin le Taluk ramri hrawnghrang ah umhmun a khuarmi Kachin ralzaam pawl cu eidin awk kongkau le umṭhutnak siarem loin caan saupi an um cang lengah damlonak a phunphun nih a tlunh hna i sii-ai zong cawkzalhnak tangka a um lo i ngakchia nunnak a liammi an tam ngai cang tiah KNG nih a ṭial. Atu tangka an hlutmi hi Yangon Kachin nunphung ca le holh rianṭuannak in tawlrelmi a si i lutlai chang Pu No Buk nih ramri ralzaam tambik an umnak hmunhma le vawleicung NGO bawmhnak nih a phanh khawh lomi KIO KIA nih ukmi hmunhma ah a bik in kan pek hna lai tiah an chimmi KNG cherhchan in thawng kan theih. Kuala Lumpur MB ah mifir an tlaih. April nihnih zanlei nazi pali hrawng Kuala Lumpur MB ah Bangla dawr thir a fir i a firmi thil hi RM zakhat nak tam man a si. A bag chungah a khat tein a rawn i a tli. Bangla dawr hngak nih an dawi i an tlaih. Bangla le India minung pakul renglo nih an velh i a thi ko lai tiah tiin a hmumi vialte nih an um dih. CDAC chairman nih a va zuan hnawh i kanmah Kawlram mi a si caah kanmah nih a herh ning in a biaceihnak kan ngei lai, kan velhpiak ti hlah u tiah a nawl hna. CDAC chairman sinah cun an pek i inn ah an ṭinpi. Palek sinah report-nak tuah ko u, kanmah zong nih hi bantuk mifir cu kan duh ve lo, kan theih kan tlaih hna i a herh ning in dantatnak kan tuah lengmang tiah a ti hna. Palek cu a rauh hlan ah an rak phan. CDAC chairman nih nan duh ahcun kan pek hna lai, thongthla ko u tiah a ti hna. Nain palek nih an tlai duh lo. CDAC chairman cu an duh le thlah ko, na duh le na duh ning in tuah ko tiah palek nih an ti hnu ah Bangla dawr ngeitu cu ka thlah lai tiah nawlnak a tuah hnu ah angki zunkhat le RM fangkul CDAC chairman nih a pek hnuah thlacamnak a ngeihpiak i a thlah ṭhan. Nifatin ti awk in fil thawngpang hi theih awk a um ko. Hmailei ah zeidah kan lawh te lai? Kan Chinmi dirhmun ruah ah lung a ṭha hrim lo tiah CDAC chairman Pu Lal Siam Mawi sinin thawng kan theih. Rakhine Sianghleiruun hruaitu Ye Min U a tlau lo an tlaih. Rakhine Sianghleiruun hruaitu le Kawlram zauk phung ah a cawlcang ngaimi Rakhine miphun Ye Min U cu March ni 22 in a chungkhar pawl nih a tlau tiah Bahan palek zung ah thawng an thanh i an kawl lengmangmi cu April nili ah Innsing thong in an chuah i biaceih zung ah an kalpi tiah thawng kan theih. Ye Min U hi kum 2007 September thla Kawlram buaibainak ah khan an rak tlaih i Tingsing cozah nih luatnak an pekmi ah khan aa tel vemi a si. Ye Min U nih a kan tlaihnak a sullam hi ka fiang lo tiah thawngla pawl sinah a chim chih hna. Phungki pawl an hnulei in na dirkamh hna i tha na pek hna tiah sual a kan put a ti. Kawlram chungah OIC Organization of Islamic Conference zung on ka duh lonak ka chim peng zungzal cun tulio cozah nih OIC Kawlram ah zung on an duh cun zakua 69 he zong na pe naa pehtlai tiah sual a kan put fawn tiah thawngla pawl sinah a chim. OIC hi India le Philippine cozah zong nih zung onnak nawl an pe hna lo tiah Arakan Time chirhchan in thawng kan theih. Tidim peng Bukphir khuabawi thimnak ah mipi an lungtling lo. Chinram Tidim peng Bukphir khua ah January thla chung khuabawi thimnak ah Pu Vung Cing kha mipi pawl nih hnatlak loin thim a si i mipi pawl nih Naypyidaw ah an report i kum 2023 March ni 18 ah Naypyidaw in minung pakhat, Tidim in minung pahnih an rak thlah i thim ṭhannak a thar in an tuah. Mah i thim ṭhannak ahcun Pu Khawng Ṭuan a si i Pu Vung Cing kha a lung a tling lo caah penguk zung ah a report ṭhan tiah khuami Pu Sang A nih a chim. CHRO CRO nih World Baptist Alliance an ton hna. Vaute ni 25 kum 2023 ah CRO in Salai Khaipi le Salai Van Biak Thang nih Washington DC ah World Baptist Alliance pawl he tonbiaruahnak an ngeih hna. World Baptist Alliance hruaitu pawl sinah kan Kawl cozah nih Khrihfa biaknak an kan namnit peng ning kong an chim. World Baptist Alliance Director Freedom and Justice Raimundo Barreto nih biatak tein ruahnak zong a pek hna pinah biatak tein an ṭanpi duhnak bia zong a chim. An biaruahnak a hlawhtling ngai ti thawng kan theih. CBMC nubu chairman Pi Thawng Thloi nih a telpi ve hna tiah kan theih. Sibawi pawl nih Rihanna cu party ah kal tuk ti lo dingin ruahnak an cheuh. Hlasak thiam Rihanna cu hmailei a rianṭuannak tluang seh ti an duh ahcun nuamhnak party hi a kaltak a hau tiah an ti. Amah cu laryngistic timi zawtnak a ngei i a nunning lam hi a thlen a hau tiah sibawi pawl nih an chim. Rihanna zawtnak cu a zual tuk caah a dam taktak nak ding thla tampi a herh, zohkhenh a hau. Diamond World Hallpi zong tuah khawh lo ding dirhmun a phan sual lai tiah an phang tuk tiah The Sun sin kan theih. Baltimore le Boston hlasak puai zong an cancel cang. Asinain an cancelmi hlasak puai paohpaoh cu a hnu ah tuah ṭhan ding in an ceih a si, tiah chungtel pawl nih an chim chap. Rihanna cu kuakzuk, zudin le zankhuadei hi a duh ngaimi a si caah a pum nih a celh ti lo. Atu ahcun amah le amah ṭha tein i zohkhenh hi aa timh bikmi ngan bik cu a si tiah thawng theih a si. Rihanna cu Chris Brown he an i pehtlaihnak zong kha a ca a ṭhathnem lo tiah chungtel pawl nih an chim. Thah ding le tlerhnak siseh, biafak in dohnak siseh, cun a hawikom ṭha pawl Katy Perry tel in an i pehtlaihnak a cat i Rihanna cu thinlung nuam lo le lungrawk ngai in a um tiah The Sun Church in thawng kan theih. Indiana Chin Youth Christian Fellowship ICYCF bawlung chuihnak le thangṭhat ṭinak ICYCF bawlung chuih zuamnak cu June nikhat zarhteni in thawk ding a si lai i June thla chungah lim ding in timhtuahnak an ngei. Laksawng chuahnak zong an ngei kho lai. Hihi kum fatin te an tuah pengmi a si. Indiana Chinmi kan tam biknak zong a si. Kan ca cun kan i nuamh bik caan a si tiah Indy a ummi pakhat sin in kan theih. Cun April 21 ahhin thlarau lei zong in Pathian thangṭhat ṭinak an ngei rih lai tiah CCN Indiana thawngla Salai Bawi Hlun Thang sin in kan theih. Basketball coach pahnih dinhter an si. Rutgers University basketball cawnpiaktu Mike Rice le athletic director Tim Purtney cu an rian in dinhter an si. Vaute ni 27 kum 2023 ah coach Mike Rice nih Rutgers a basketball players a nam, a chuih let bawlung in a chehhnawh lio video mipi sinah thlah a si. Hi bantuk thil sianghleiruun upa pawl nih an hmuh tikah Coach Mike Rice cu a rian in an dinh colh. Cun Athletic Director Tim Purtney zong a rian in dinh a si. Sianghleiruun hotu nih zapi hmai ah ngaihthiam halnak a tuah. Hi bantuk thil hi kan sian ah a cang balmi zong a si lo. Hmailei zong ah hi bantuk thil a can nakhnga lo biatak tein rianṭuan kan i tim tiah zapi sinah cun a chim. A voikhatnak CBC USA nubu training. A voikhatnak CBC USA nubu training cu a ra laimi July ni 26 in ni 28 tiang ZCC Zophei Christian Church Indiana ah tuah a si lai tiah CBC USA nubu President Pi Thawng Thluai sin in kan theih. Hi training ah cawnpiaktu an sawmmi hna cu Rev. Dr. Si Duh Kam le Rev. Dr. Hre Kio le an nu cun Pastor Hlei Sung hna an si. Anmah zong timhlamhnak nganpi an ngei ve. Nubu vialte zong nih thlacamnak ngei cio hna usih tiah theihternak thawngthanh a si. CCOC Follow-up Mission CCOCFM ah i tel ding in aa timmi bu hna Chin Baptist Churches USA CBC USA bu 63 cun Denmark in Chin Christian Fellowship le Kuala Lumpur Malaysia in Chin Christian Fellowship CCF hna le Chin Baptist Convention Falam Chin State hna le CACC Hakha zong in an i tel lai. Cun Mizoram Lawngtlai in Lairam Jesus Baptist Church tiin a voihnihnak CCOCFM rianṭuannak ah i tel ding in hnatlaknak an ngei hna tiah ṭuanvo ngeimi sin in thawng kan theih. Taliban nih Afghanistan ralkap an kah hna. Afghanistan nitlaklei ah nunnak thap in bom le meithal he Taliban ralhrang pawl le cozah ralkap an i kah ruangah minung 50 nak tam deuh an thi i 90 renglo hma an pu. Mi tam deuh aa hliammi cu mipi an si. Farah peng khuapi chung a ummi biaceih zung le cozah inn hna chirhchan in Taliban ralhrang hna nih an kah hna. Minung tamnak hmun bazar le bank ah mah le mah i thah tiang in bom an puah ruangah mi tampi an thih le hma an put hi a si. Cozah nih Taliban ralhrang an si kho men tiah an ruah i an tlaihmi hna biaceih zung ah biaceih an i timh lio ah hitihin an kah hna cu a si. Farah peng le Iran hi ramri a si i ralhrang a thawh lengmangnak hmun a si tiah BBC chirhchan in thawng kan theih. Dallas thawngpang tlawmpal. USA Dallas khua Laimi thongruk leng umnak hmun ah CYO hruainak in lentecelhnak an tuah. Tutan lentecelhnak cu Laimi rianṭuan ni tam deuhnak company lei in an tuah. Atutan pumpululh chuihnak ah team sarih an i tel kho. Final ah Louisville siangngakchia le khuachung team Myoma an chuih i Myoma nih goal sarih goal nga in an tei hna. Tutan lentecelhnak hi CYO conference pi caah thiamhlei luyui puai zohnak le CYO fan kawlnak caah kan tuahmi a si tiah CYO Sport Director Salai Sui Hu nih a chim. Tlawmpal ah CYO hruainak in pengtlang pumpaluk chuihnak zong kan thok ṭhan colh lai tiah CYO upa pakhat nih CCN sinah a chim. USA Dallas khuami TCBC Texas Chin Baptist Church nih March ni 30 kum 2023 zan ah Hmuhsung Ton Har Live Show an tuah i minung 500 hrawng nih an zoh. Lai hlasak thiam minthang tampi an sawm hna i sunglawi taktak in an tuah. Tutan an live show tuahmi ah an sound system le an lighting hrimhrim a ṭha kho tuk. Laimi puai ka zohmi ahcun a ṭha bik a si lai tiah puai a zohmi pakhat nih a chim. CCN channel ṭhim zong nih Marilyn le Biak Hlei Sung biatawi halnak kan ngeih khawh hna. Linlin tuzan in na sakmi hla cu a ṭha taktak si. Hmun sung ton har timi sak lo mi cu a ṭha taktak. Si si a ṭha tuk hringhran. Hi hla saknak ding hin zeitluk in dah timhtuahnak na rak nei timi tin na kan chim ko hna maw? Hi hla hi nan theih bantukin hmun sung ton har timi hi tuzan kan thei i kanmah lei in cun timhtuahnak tapi cu hika lei hi pawcawmnak in rian a ṭuanmi kan si ve tikah kanmah personal in cun timhtuahnak cu kan ngei ko. Asinain mati ngai piin caan pek taktak le kan dihlak in caan pek ngai taktak in cun timhtuahnak cu kan ngei lo. Asinain hi hla hi a title ah Hmuhsung ton har si te seh tiah timi hi naite lawng ah an timi si tikah hin keimah zong lawm zong kaa lawm i cun hlasak tik zong ah hin a hlei in special deuh in sak khawh kha kaa tuak. Si si ṭha tuk. Hi hla hi tah dam phuah piak mi si. Hi hla a phuahtu hi nan theih bang in Dallas ah kan i ngeimi pastor zong a simi ma cun single ka ti mama i kan i ngeimi BBC pastor Zathawng Cin nih a phuah piak mi si. Tuzan hla na sak tikah khan na van rock pa te na van lam pa mipi zong kha na nuam ngai an van hlok pa a nuam taktak zoh zong a nuam tak te mah hla na sak tikah zeitluk in dah na van na feeling ve na feeling te kha va kan chim ta lo. Si kei zong kaa lawm mi bantukin kan mino nih Texas chungah TCBC in mino pawl nih hi bantukin Sung Ton Har live concert a kan tuahpiak mi cung zong hin kaa lawm. Hin a hlei in tuzan caan zong keimah zong ka sining dihlak in khan keimah zong khuapek aa zuam ve. Asinain hawi dang nakin tuten ni cu ka tha ba deuh a ruang cu keimah lawng pakhat ka si ti lo pahnih ka si cang tikah khan ka caah khan a har deuh. Asinain ka sining in ka dihlak in khan ka si khawhnak ning in khan hi hla hi zeitindah ka sak khawh le timi ka cu ka lungthin dihlak le ka feeling dihlak in khan sak khawh kaa zuam ve. A nuam zong kei zong kaa nuam ngai. Biak tuzan in hla na sakmi kha a ṭha tuk hringhran i a zoh zong a nuam taktak. Tuzan na sak tik khan zeitluk in dah na lungthin chung in na khansa timi te kha va kan chim tuah kan lawm ko na. Tutan nan concert cu a nuam taktak si. Mipi zong tampi na nuam. I hi concert tuahnak ding ah hin zeitik dah timhtuahnak nan rak nei? CD zong an chuah la ti bantuk kan thei i zeitik dah timhtuahnak nan rak nei timi te kha rak kan chim rak kan duh ko. Si. Ṭihzahmi CCN nih bantuk nan rak kan telpi biahalnak nan kan neih cang kha lawm. Mah hi muhsung ton har he kong he CD chuah kan i timhnak cu kum 2010 khan rak i timh cangnak cu kan nei. Sihmanhsehlaw cu cu nan theih bangin a tumtu hi metal zu nan si Kawlram ah rak kun i tummi si kha tikah khan i set tuai zong har deuh ma cu ka le zong kan thazaang a der deuh caah khan atu tiang khan kan chuah kho lo. Sihmanhsehlaw atu khuai kha kan master khuai kha kan sin um cang caah mah hihi hmuhsun tonhar concert hi TCBC biakinn cawknak caah tiin concert kan tuah ve mi si. Kan i timhnak cu thong hnih pahran kan i tim cang mi si a khuai kong ah cun sihmanhsehlaw concert kong ah cun thong hnih hlei thum in January thla meeting in kan thok mi si. Zeitik ah dah chuak kho ti la ti na kan fian kho na maw? Mei mei ah cun a hnu bik cu chuak la ti cu timhtuahnak cu kan nei ko i a karlak ah i pelralnak le zeimaw i rawhnak um lo cu mei ah cun chuak kho ko la. Si. Thawngpang kan theimi ah an chimmi ah te Khrihfabu dang pawl he Pathian la in love song an tuah tawn te TCBC nih hin love song bak nan van tuah tikah zeitindah na hmuh ning si te a ṭha ko na ti maw zeitindah na hmuh ning te kha rak kan chim kan duh ko. Si, kan i lawm. Mah hi biahalnak he biahalnak sang ngaingai tiah ka ruah ve. E, biaknak lei thil tuahmi paoh cun Pathian hla siseh ti cu ahopaoh nih kan duh ko lai. Sihmanhsehlaw kan tuahmi laksawng kan sak ruangah ti ruat loin a kalnak tangka kan hmuhmi a kalnak kha thil ṭha in a kal ve ko ah ciah cun thil ṭha si ko la ti kan ruah ning si. Atu kan tuahmi cu muisung tonhar cu laksawng sakmi a si nain tangka a kalnak taktak cu biakinn saknak a kalnak ding si. Mah caah khan a kalnak lei kan tuak caah khan tangka tam deuh kan hmuhnak ding kan tuak a kalnak ding le Pathian hrang biakinn hrang a si ko caah khan mah hi thil ṭha si ko rua tiah kan ruah caah kan tuahmi si. Nan tim ning bantuk si ko seh tiah thla kan cam piak hna kan lawm. Kan i lawm tuk. TCBC concert cu tuzan cun nai nuam pa maw zeitin? Ka nuam tuk. Se na nuam tuk ko te. Si si. E tuzan in hla sami hna kan ho dah na uar bik? Marilyn. Marilyn na uar bik te. A zei zawn te dah na uar bik? Zei ruang te dah na uar bik? Ah, si si kan lawm tuk mu. Ah, tuzan concert cu nai nuam pa maw? Nuam tuk. Ah, sama si. Ah, tuzan hla sami ah kan ho dah na uar bik? Marilyn thiam bik. Ah, Marilyn thiam bik te. Zei ruang dah na uar bik? Um, Mirang hla sa phone a aw him tha tuk ai rem tuk a sak mi he. Ase kan lawm tuk mu. A sak mi ka uar tuk. Ah, sama kan lawm. Melbourne ah live show an tuah lai. Vaupi ni 13 ni Australia Melbourne ah live show tuah ding in ACC Australia Chin Community East Melbourne nih timhtuahnak an ngei. Hlasatu ding ah Kawlram lei in Bilsung le India lei in Mami Varte an sawm hna. Bilsung cu Vaupi ni riat ah Melbourne ah a phan lai i Mami Varte cu Vaupi ni kua ah a phan lai tiah ACC Secretary nih a chim. Hi bantuk show puai tuah duhnak chan cu miphun holh le hla cawisannak le Australia ummi Chin mipi hliphlaunak tiin an tuahmi a si tiah a chim. Tutan show ah Melbourne lawng si loin Vaupi ni 20 ah nitlaklei Australia Perth khua ah siseh, cu dih in thlanglei Australia Adelaide khua ah tuah ding in timhtuahnak an ngei tiah Australia CCN reporter sin in thawng kan theih. Delhi i accident a tongmi Joshua Phun Ceu bawmhchannak konglam. Pu Khai Tha le Pi Metheny hna i an fapa Joshua Phun Ceu Delhi ah kan hnu vaute na 12 ah motor nih a rak pah ruangah fak ngai in ai khongnak ruangah chungkhar harsa ngai in an um. Accident a tong bak in DDU sizungpi ah an kalpi hna nain an cohlang hna lo i an rak lawiter ṭhan hna. Thaizing ah rak ra ṭhan u an ti hna nain an khirh ṭhan lengmang hna i Nanga chung cuticun an tuah hna. Salai Joseph Sui Uk Lian nih Mata Channan Devi sizungpi ah chiah dingin a kan chimh. A ngamh cu ka ngamh lo nain Bawipa bochan he Vaute na 18 kum 2023 ah khan tlamtling tein kan chiah khawh tiah Joshua nu nih a chim. Sizung sibawi pawl cu a zawtfah ning an zoh ah an lau ngai ti zong theih a si. Sizung thar an kalnak nih cun ṭha tein an zohkhenh hna tiah kan theih. CNA Pu Solomon zong nih Japan tlawmpal ah a veh khawh i zong a veh khawh ti thawng kan theih. Hi bantuk in kan fapa te tlamtling tein kan thlawmh khawh hi Bawipa dawtnak le Kalopo Laimi Facebook rianṭuannak le Chinland Club rianṭuannak thawng in a si. Kan i lawm tuk tiah an chim. Global Laimi Facebook in Salai Cu Lian Thang Khenglawt nih contact person tuan in bochannak cu tawlrel a si. Global Laimi Facebook le Chinland Club cungah lunglawmhnak kan nei tiah CNF Regional Chairman Pu Kap Mawng nih lunglawmhnak bia a chim. Joshua Phun Ceu i a pa Pu Kai Tha hi CNA ralkap a rak ṭuanmi a si. Zokhua i an rak rat lio ah Kawl ralkap nih an rak kah hna nak in a rak thimi a si. Joshua Phun Ceu bemchimtu hna cu Pu Chamong le Hoi Denmark, CNF Regional Community, Hrang Lian Thang Zo Thang, Louisville, Texas, CNF Regional Community, Pu Ni Kam Thang Family, New Zealand, Zophei Fellowship Church, Malaysia, Pu Iang Chin, Pu Ral Hnin Nupi, Australia, Pu Thawng Sang Than Ngam Family, Hlamphei Khua, Australia, Tawkcem, USA, Vesader Chin Church, Norway, Van Dawt Lian, Canada, CNF Region Community, Sui Bik Thang, Thalhei Bik, Lalnun Pui, Sang Cung Hu, Lafete, LA, USA, Pu Bawi Cung, USA, Thla Uk, Sang Kung le a hawi Columbus, USA, Thang Har, Norway, German le Switzerland lei in Pu Hmun Khar, Pu Phun Za Hmun, Pu Henry Mang Changhlui, Pu Biak Hmun Thang hna an si. Pu Thengkemh Denmark, Pu Fung Hmung Khenglawt Buffalo, New York, Sweden Group in Pu Ni Ceu Kui Hu, Pu Mang Cin Zehe, Pu Sang Mang Hre, Pi San Vang Thongtluang, Pu Biak Tum Lian hna an si. Lian Chum Dallas, USA Hyundai Cell Phone Company, Borchin Tial, German Group, Cung Lian Thang Khenglawt, USA, Sweden Galilee Mission Church in Tial Mang Eng, Salai Run Za Thang, Salai Thawng Hlei, Pi Hlei Iang, Salai Peng Hu, Salai Chalian, Salai Cung Mang, Pastor Cung Or, Salai Non Non, Salai Van Hre Thang, Pu Kap Cung hna an si. Cun Pu Lai Uk, Sweden, Pu Tum Ceu le Hawi USA, Sang Uk Ceu, Trondheim, Chin Family Norway Group, Tluang Peng, Froland, Carson Baptist Church, Mino Bu, CBYF, Salai Van Peng le Hawi, Global Laimi Facebook Canada lei in Mang Ṭha Hluan, Van Lian Ceu, Ral Tin Thang, Pa Tluang Za Thang le chungkhar, Thawng Khua Lian, Van Mawi, Sui Lian Sung, Heaven Ceu, Duh Hmung Lian, That Ci le chungkhar, Thang Nawn le chungkhar, Ca Luai le chungkhar, Lian Kung, Ṭha Hnem Sung, Rosemary, Zai Thluai, Khua Hup, Ngun Hnem Par, Pi Hlun Bor Cin, Salai Joseph Sui Uk Lian, Pu Biak Tling, Pu Ral Cung, Khua Tin Sung hna an si. Lian Zung, Malaysia, Pu Tin Cung Lian, Denmark, Sayamah Sui Par, Salt Lake City, UTUSA Chin Christian Church, SCCC Nubu, Pu Hmun Peng, Denmark Chin Baptist Church, Henry Thangkip Mang, Nashville Chin Baptist Church, USA, Ramtin Hei le Hawi, Perth, Australia, Ngun Ni Chin, LEBC, Norway, Mang Bik Lian le Hawi, Monmouth, USA, Pu Tluang Peng, Mui Khua le Forland, Norway, Pu Van Za Uk, Hammer Calvary Chin Church, CCC members, Hammer, Lawton, Oyer, Norway, Chan Oi Thang, Louisville, Texas, Bethel Baptist Church, Louisville, Texas, Pu Tin Cung, Denmark hna an si. Tangka hmuhmi dihlak ah RS tingkua le thong 40 le thong ruk le zahnih le 80 le fangli a si tiah Pu Kap Mawng, Delhi CNF Regional Committee Chairman sinin report kan hmuh. Hi report kong ah chawnhkian a duhmi nih Kap Mawng, Delhi, Salai Sui Uk Lian, Canada le Salai Cung Lian Thang Khenglut, Indianapolis, USA sinah chawnhpiak khawh hna an si. CCN channel rianṭuannak ah Chin Revival Church Dallas, Texas Khrihfabu nih dollar thongkhat a kan hlutmi cungah CCN channel min in lawmhnak kan langhter. CCN channel a rak zoh i a rak ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Hmailei zongah rak zoh i rak ngai ṭhan ding kan in sawm hna.